Croeso nôl i chi nawr te dydd Iau nesaf yw dydd rhyngwladol menywod. Fydd 'na ddigwyddiadau ar hyd a lled y wlad. Un ohonyn nhw yw gofod tri, ac mae'r trefnydd, Kate Gobir, yn ymuno gyda ni nawr. Kate, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Hyfryd iawn i gael dy gwmni di. Felly, gofod tri, be allan ni ddisgwyl ac i bwy yn union? Reit, so gofod tri yw digwyddiad mae Cyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru yn trefnu i'r trydydd sector yng Nghymru. A wrth y trydydd sector fi'n sôn am elusennau mawr a bach, busnesau cymdeithasol i grwpiau bach cymunedol. Felly mae'n rhad ac am ddim digwydd dydd Iau nesaf 8 o Fawrth ar diwrnod rhyngwladol y menywod, fel wedwch chi. Felly, oes yna gysylltiad uniongyrchol rhwng hynny a diwrnod y merched? Digwydd bod, oedd e leni, gath ei gynnal am y tro cynta llynedd yn mis Mawrth a adeg eitha neis o'r flwyddyn i gynnal y digwyddiad. So benderfynon ni bod ni yn neud ar y diwrnod hynny leni, fel bod ni'n gallu neud mwy o ddathliad ynglyn â hynny fyd. Fel sonio chi nath y ddigwydd llynedd, a gethych chi gannoedd na? Do? Do, dros 600 o bobl yn dod o fudiadau o elusennau, fel ni'n gweud, gwirfoddolwyr hefyd, o llynau wedon ni dros 50 o wahanol sesiynau'n digwydd trwy gydol y dydd, a ryw 60 o stondinau hefyd. Leni mae dros 70 o ddigwyddiadau'n digwydd ar gwahanol fathau o bynciau sydd o ddiddordeb i bobl sy'n gweithio neu'n gwirfoddoli yn y sector, a dros 60 o stondinau hefyd. So heddi, mae fe mwy fel rhyw fath o wyl yn hytrach na ddigwyddiad traddodiadol. Lle ti'n rhoi syniad i ni o'r math o bethau fydd yn cael ei trafod yn y sesiynau wedyn de? So mae yna lu o bethau gwahanol. Mae 70 o ddigwyddiadau fel wedes i. Fydd rei o'r ein yn canolbwyntio arno pynciau llosg i'r sector. So pethau fel heriau ynglyn â cyllido i'r sector, a hefyd dyfodol y sector. Pethau hefyd fel gwirfoddoli mewn gwasanaethau cyhoeddus, achos mae hwnna o bwys ar hyn o bryd. Ond hefyd mae yna elfen ohono fe yn biti rhoi gwybodaeth a sgiliau i fudiadau bach. Fydde fel arfer ddim yn gallu dod o hyd i'r wybodaeth na. So pethau fel shwt i ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol yn ei gwaith bob dydd, llywodraethu'n dda, yn enwedig gyda rei o'r straeon sydd wedi bod yn y cyfryngau yn ystod yr wythnosau diwetha. Mae llywodraethu o bwys yn bwysig iawn yn y byd hyn. Felly mae'n ddigwyddiad heb os sy'n wahanol i ddigwyddiadau eraill. A dwi'n iawn i ddweud bod pawb yn dysgu o ddod i gilydd wedyn yn ystod Odyn, so mae yna bwyslais mawr arno hwnna. Mae pobl yn dod at ei gily i ddysgu ac i ysbrydoli ei gily. Anamal iawn mae'r sector i gyd yn cael dod at ei gily. Pobl yn gweithio yn galed dros yr oriau o ddisgwyl iddyn nhw. Gwirfoddolwyr hefyd yn hael iawn gyda amser. So mae'r cyfleoedd i ddod at ei gilydd fel hyn ddim yn dod yn aml. So i ni'n gofyn i bobl fi jyst dod, a hefyd fel wedi sy'n rhad ac am ddim, sy'n cost o gwbl iddo fe. So jyst i ddod a wneud y fawr o'r cyfle. O ti'n dweithau yn ystod y rhesbrysebion bod ti wedi gweithio yn y sector wirfoddol ers gadael y coleg. Ydy hi'n mynd yn anoddach nawr i ddenu pobl i mewn i wirfoddoli ac i'r sector yna? Sa'n credu bod e'n mynd yn anoddach i ddenu bobl mewn i wirfoddoli. Mae pobl yn moyn gwirfoddoli achos rhai o'r problemau cymdeithasol sy'n bodoli. A hefyd yn gofod tri byddwn ni yn lansio canolfan data newydd yma. Fel rhan o hwnna, mae'n dangos bod 28% o bobl yng Nghymru yn gwirfoddoli. So fi'n credu bod pobl yn moyn neud e. Fi'n credu bod rhai o'r heriau sydd i'r sector wedi mynd yn fwy ers i fi ddechrau rhyw 15 mlynedd nôl nawr. A lle mae'r cyfan yn digwydd? So mae'r digwyddiad yn digwydd yn Stadiwm Dinas Caerdydd. A fyna digwyddodd y llynedd hefyd. Mae'n job i ffindio rhywle digon mawr i ddalan i gyd. So, A croeso i unrhyw un i fynd? Unrhyw un, a pobl sy'n gweithio yn y sector, pobl sy'n gwirfoddoli yn y sector, neu os oes yna bobl ymysg eich gwylwyr chi sydd jyst â diddordeb i ddeall mwy, neu felly bod nhw yn falle meddwl am ddod moyn mynd i wirfoddoli, fydda croeso iddyn nhw ddod hefyd. A diwrnod bys i ti hefyd? Bydd.
bydd e'n, ond i gyd yn edrych mlaen yn fawr iawn yn dyblws i fi. A trefnu'n mynd iawn, dim yn gomod o stress. Dim ar hyn o bryd. Na. Popeth yn Wel, orau. pob hwyl gyda phopeth. Ie. Gobeithio bydd hi'n llwyddiant mawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Nawr te,